Mơ̆ ĭt kơ met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ kông pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, Ƀăk Yang lĕ kual anăm bă blai kơ gru grua đưm dih. Tơnŏk tŏ pioh pơtŏ glaĭ, lu kru kơđăm, kăp tŭm tơlơi dưi čê kơtang kơtĕt kơ djuai ania ta, lơ̆m pơjing lŏn čar, hăng wai lăng lŏn čar. Sa amăng anŭn, khŏm laĭ nao, kơ kual tơnŏk đền Sương Giang, tơnŏk gru grua đưm dih khĭn kơtang ăt dŏ nanao. Tơnŏk lăng ƀuh, sa rơnŭk kơtang kơtĕt kơ djuai ania ta. Tơlơi dưi čê Sương Giang, ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ sa tal pơblah yom prŏng, amăng tal pơblah kơdơ̆ng kơ ayăt Minh. Ƀiădah ăt dŏ lĕ, kru pơƀuh, gah kŏ glô gum gŏp, tơlơi pơsăn hơtai kơ djuai ania ƀing ta. Tơnŏk anai khĭn kơtang prŏng prin, gum ngă pơjing rai lŏn ia hơđong klă, ia glai kơ lŏn Nam hmâo hơđăp, ngă pơjing rai tơlơi rơnŭk rơnua brơi lŏn Việt ƀơi djŏp tơnŏk, anŭn lĕ krong Sương, sa krong klă hiam, bă blai kơ kru kơđăm klă hiam mă mơ̆ng tŭm rơnŭk ăt dŏ glaĭ. Pơphŭn kơ tơlơi pơtưh Sương Giang Phủ, pô pơčeh tơlơi pơtưh Lý Tử Tấn, pơsĭt kơ tơlơi klă hiam kơ lŏn Nam, hơđăp hmâo ƀơi Sương Giang, tơnŏk kơđăm pioh tơlơi klă hiam tŭm rơnŭk anai ăt dŏ pioh pơtŏ glaĭ. Kâo hlăk ding dơ̆ng tŏng krah Sương Giang hrơi anai, đah mơ̆ hơdơr glaĭ Sương Giang đưm dih prŏng kơtang. Tui tơm hră pơar čih pioh glaĭ, tơdơi mơ̆ng brơi pơsua lŏn ia ta, rơnŭk pơtao Minh, brơi pơjing pơnăng pơgăn, ƀơi tŭm tơnŏk tơdu đah mơ̆ pơhlăm. Amăng anŭn, hmâo pơnăng Sương Giang, pơnăng dưi pơjing lơ̆m thŭn 1407. Pơnăng Sương Giang lơ̆m anŭn, jing pơnăng kơjăp kơjĭn biă mă kơ ayăt Minh, ding dơ̆ng ƀơi jơlan mŭt biă mă mơ̆ng Quảng Tây Trung Quốc, pơmŭt nao rai hăng Đồng Quan, Hà Nội hrơi anai. Ơ wa, pơnăng Sương Giang đưm dih, hăng ră anai lĕ đền Sương Giang dưi tơbiă rai hiư̆m pă? Tui tơlơi su suaih kơ ƀing nhà khảo cổ hăng bảo tàng học, ƀơi tơnŏk dŏ kơ pơnăng Sương Giang anai, lĕ hmâo kru ră a mă mơ̆ng rơnŭk Lý, Trần, lơ̆m truh pơ rơnŭk Minh pơsua lŏn ia ta, thŭn 1407, ñu pơjing pơnăng Sương Giang hăng lu tal, pơ gah rơngiao lĕ lung klơi, amăng lăm lĕ pơnăng pơgăn. Kiăo tui tơlơi lăng sŭk lơ̆m tŭm thŭn 80, tơda kơ pơnăng prŏng biă mă, truh pơ 20 met, ƀơi pơnư̆ pơnăng, rơdêh aseh dưi găn gao nao rai. Tơdơi anai, yua kơ tơlơi đĭ tui kơ ană plơi ƀơi thị xã, arăng pơtrŭn ber hĭ thành, đah mơ̆ ngă pơjing sang, hăng mă bruă, yua anŭn kru ră a dŏ glaĭ đa set biă mă. Bảo tàng kiăng wai lăng djă pioh glaĭ tŭm tơlơi anŭn. Yua anŭn brơi pơjing tŭm tơmơ̆ng phŭn kơ anŏ pơjing phŭn, ƀơi tŭm čiăng kơ pơnăng. Đah mơ̆ tơdơi anai, pơthâo brơi ƀing ană plơi, đah mơ̆ tŭm tal rơnŭk tơdơi anai, dưi thâo krăn pơnăng Sương Giang đưm dih. Hăng tơlơi dưi čê anŭn, Nguyễn Trãi pơđŏk ƀing Ngô Đại Cáo hing ang biă mă. Lý Tử Tấn ngă pơjing rai sa tơlơi pơtưh Phủ Sương Giang, amăng anŭn hmâo tơlơi ruai. Tơnŏk anai khĭn kơtang prŏng tơkrih, đah mơ̆ pơư pơang kơ tơlơi dưi čê Sương Giang. Pơnăng Sương Giang hmâo tơnŏk dŏ klă yom, dŏ ƀơi tơnŏk hơyit biă mă, dŏ rŏk tui jơlan mŭt biă Bắc Nam. Anai lĕ jơlan găn gao nao rai, pơmŭt nao rai Quảng Tây hăng Đồng Quan. Khul tơhan kơ ayăt Minh sĭt nik amra găn gao ƀơi tơnŏk anai. Tui, ƀing ta amra pơglaĭ glaĭ, pơsua pơnăng Sương Giang, pơkrĕ jơlan gum djru khul tơhan kơ ayăt. Pơnăng Sương Giang hlâo dih, hmâo sa tơnŏk klă yom biă mă. Yua dah, tơdah yap mă mơ̆ng jơlan mŭt biă mơ̆ng Quảng Tây Trung Quốc, nao truh pơ Đồng Quan, či laĭ lĕ kinh thành Thăng Long, tơnŏk anai sĭt nik lĕ tơnŏk pioh thŏng đao, gơnam pơtăm ƀơ̆ng huă, phao kơtuang prŏng biă mă kơ ayăt Minh, đah mơ̆ gum djru brơi pơ gah rơngiao thành Đồng Quan. Lơ̆m ayăt Minh rai pơsua lŏn ia ta, Thăng Long ƀu djơ̆ lĕ kơđông phŭn kơ lŏn ia ta. Ƀiădah pơplih anăn jing thành Đồng Quan, či laĭ lĕ tơnŏk kơtư̆ juă git gai kơ ayăt Minh. Sĭt yua anŭn, ayăt Minh brơi pơjing thành đưm Sương Giang, prŏng truh pơ 27 hekta, či laĭ lĕ prŏng hloh klâo tal yap hăng kual tơnŏk pioh pơtŏ glaĭ ră anai. tơlơi kiăng pơpŭ pơư kơ Đức Cao Tổ Hoàng đế Lê Lợi, hăng pơư pơang kơ ƀing klă rơgơi hmâo nua prŏng, amăng tơlơi tui jai či lăng sương yang. Tơdơi mơ̆ng lu tal nao su suaih, hăng su suaih mă mơ̆ng thŭn krô pơƀuh glaĭ gah khảo cổ học. Tơnŏk tơlơi tui jai pơnăng sương yang, gơ̆ng pơ ala ană plơi tring Bắc Giang, hmâo tơlơi pơsit, brơi pơjing đền sương yang ƀơi tơnŏk anai. Tui anŭn, abih bang kual tơnŏk anŏ pioh pơtŏ glaĭ, ƀơi tơnŏk tui jai pơnăng sương yang lĕ 10 hekta. Abih bang anŏ pơjing mă mơ̆ng kar ngiao mŭt nao amăng lăm, kiaŏ tui jơlan tơpă, hmâo tơlơi pơkă djơ̆ nao rai. Amăng tơnŏk anai, kơyâo pơkreng aga agong, klă hiam biă mă, hmâo pah amăng tam quan, Nghi Môn, Bình Phong, Tả Vu, Hữu Vu, Lầu Chuông, Lầu Trống, Tơdron Phôn, Tòa Tiền Tế, Tòa Thiêu Hương, Tòa Chính Cung. Tơlơi yom kơ đền sương yang sĭt nik lĕ ƀơi tơnŏk tŏng krah kơ đền lĕ Tòa Thiêu Hương. Ƀơi tơnŏk anai, hmâo sa tơnŏk đah mơ̆ čuh ñang prŏng, pơ ala brơi sa boh ñan čuh ñang prŏng. Yap truh ră anai, anai lĕ ñan čuh ñang prŏng biă mă Việt Nam, kră 1200 ký. Đah mơ̆ pơthim mŭt tơlơi yom yua, ƀơi gah anăp kơ ñan čuh ñang, hmâo ƀŏk prŏ klâo boh anŏ pioh pơtŏ glaĭ kơ gru grua tơlơi hơdip Bắc Giang. Anŏ pioh pơtŏ glaĭ tal sa lĕ, phŭn Gia Hương truh pơ dôm rơbâo thŭn. Ră anai, hlăk dŏ ƀơi xã Tiên Lục, kual Lạng Giang. Yap truh pơ mông anai, anai lĕ phŭn Gia Hương, phŭn kơyâo prŏng tơha sui thŭn biă mă ƀơi lŏn ia ta. Anŏ pioh pơtŏ glaĭ tal dua lĕ, Vĩnh Nghiêm Cổ Tự, hmâo tơlơi pơtưh, hlơi găn gao Yên Tử Quỳnh Lâm, Vĩnh Nghiêm kă truh, pran jua kă hơđong. Anŏ pioh pơtŏ glaĭ tal klâo sĭt nik lĕ, sa pŏk hnal kơyâo kơ chùa Vĩnh Nghiêm. Ră anai chùa Vĩnh Nghiêm ăt dŏ dưi djă pioh 3050 pŏk hnal kơyâo tui anŭn. Hnal kơyâo kơ chùa Vĩnh Nghiêm dưi hmâo UNESCO tŭ ư lĕ, anŏ pioh pơtŏ glaĭ gah gru grua kuă năm châu Á, Thái Bình Dương. Ră anai, abih bang klâo anŏ pioh pơtŏ glaĭ anai ăt dŏ dưi wai lăng djă pioh. Anŭn sĭt nik lĕ tơlơi ư ang kơ ană plơi Bắc Giang. Sa tơlơi klă yom dơ̆ng lĕ, abih bang dôm tơnŏk pơpŭ amăng đền sương yang, pă kơ hmâo sa pơluh mŭt tơhlăm amăng lăm tơnah. Gah ala boh pơtâo anai, ăt hmâo sa pơluh tơhlăm 9 met. Mrô yap duarơpăn, pơ ala brơi pơtao dưi pơpŭ amăng đền anai. Pơluh mŭt nao amăng lăm tơnah pơ anai, ăt dŏ pơ ala brơi, adai lŏn pơmŭt nao rai. Hăng sa tơlơi yom dơ̆ng lĕ, anŭn lĕ abih bang dôm boh hră čih amăng đền sương yang. Mă mơ̆ng hnal čih anăn đền sương yang, dưi tơl ƀơi gah rơngiao dih, pă kơ dưi čih hăng boh hră quốc ngữ. Dôm tơlơi pơhiăp hing ang biă mă ƀơi Hoành Phi, tơlơi pơtưh dưi tơl amăng anai. Kar hăng sa tơlơi pơtô pơtep brơi tơl rơnŭk tơdơi anai. Yua tơlơi djơ̆ klă, đah mơ̆ kơdơ̆ng kơ tơlơi sat pat. Yua kŏ glô kơ ană mơnuih, đah mơ̆ pơplih kơ ƀing mơnuih sat pat. Trong khu di tích quốc gia đặc biệt Amăng kual tơnŏk anŏ pioh pơtŏ glaĭ kơ lŏn ia yom, pơnăng sương yang, yom phan hloh biă mă, khŏm lĕ nao truh pơ hậu cung. Tơnŏk pơpŭ kơ Tự Đức Cao Tổ Hoàng đế Lê Lợi, hrŏm hăng ƀing khĭn kơtang hmâo nua prŏng amăng tal pơblah ngă đưm dih. Ƀơi anai, tơnŏk pioh pơtŏ rup, hrŏm hăng dôm hnal pơpŭ kơ ƀing gơñu, pă kơ dưi pơtăp pơtă hmâo khoa học, djơ̆ klă, hăng kơjăp brơi tơlơi yom mơyang. Amăng mrô yap 125 ƀing khua mua đưm dih, kiaŏ tui Lê Lợi, amăng tal rơnŭk lung ñai, hmâo 17 čô dưi pơpŭ ƀơi đền sương yang, hrŏm hăng pơtao Lê Lợi. Tui anŭn, hmâo abih bang 18 čô dưi pơpŭ ƀơi đền sương yang. Amăng anŭn, pơtao Lê Lợi lĕ phŭn. 17 khua mua hmâo nua prŏng, amăng tơlơi bruă pơblah pơrăm pơnăng sương yang. Amăng 17 čô anai, hmâo klâo čô hmâo nua prŏng, čŏng kŏ liều thăng ƀơi bah amăng či lăng, anŭn lĕ Lê Sát, Trần Lựu, Đinh Liệt. Pơ anai, rơngiao kơ rup phŭn kơ Lê Lợi dưi ngă hăng đồng. Dŏ hmâo 17 čô pơkŏn dưi ngă hnal pơpŭ ƀơi dua kơlah gah iao hăng gah hnuă. Mơ̆ng blung lĕ, hnal pơpŭ kơ Nguyễn Trãi, tơdơi anŭn lĕ klâo čô hmâo nua prŏng čŏng kŏ liều thăng, lĕ anŭn truh pơ ƀing pô pơkŏn. Anăn kơ ƀing pô anai, dưi hmâo tring Bắc Giang pơ anăn brơi dôm rơh jơlan ƀơi anih anŏm. Truh mông pơkă, tơlơi ngui prŏng sương yang dưi pơgơ̆r rĭm thŭn, djơ̆ kơnăl 6 kơnăl 7 blan 1, hăng tơlơi pơgơ̆r prŏng. Lu anih anŏm mŭt săm, hơdră pơphun pơjing tơlơi ngui prŏng ăt dưi pơplih kiaŏ tui rĭm thŭn. Găn kơ mơ̆ng tơlơi ngui prŏng sương yang, gru kruang khĭn kơtang kơ ơi yă prin tha đưm dih, amra rơ̆ pơtơgŭ, hăng pơtŏ tui tơm tơlơi klă hiam amăng tal rơnŭk ană tơčô tơdơi anai. Lĕ sang kru rơa pioh pơtŏ glaĭ kơ lŏn čar. Kual tơnŏk anŏ pioh pơtŏ glaĭ đền sương yang pŏk amăng abih bang dôm hrơi amăng sa wơ̆t hrơi tơjuh, đah mơ̆ pơpŭ brơi tơlơi kiăng nao čuă ĕp, sui suaih kơ ƀing ană plơi, hrăm ƀing tuai ataih jĕ. Rai pơ anai, abih bang dưi pơkŏm glaĭ, sang gru kruang khĭn kơtang kơ djuai ania ƀing ta. Dưi pơmŭt drơi jăn amăng tơnŏk yom mơyang hơđong klă, hăng dưi lăng ĕp sa boh đền agah agong yom mơyang biă mă, pran jua hơđong klă, rơnang blang hloh. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, gah tŭm tơlơi yom yua gah gru krua tơhlăm prŏng, thŭn 2020, ƀơi tơnŏk tơlơi dưi jai sương yang, dưi tŭ ư lĕ, anŏ pioh pơtŏ glaĭ tal lŏn ia yom. Hrơi anai, đền sương yang ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ tơnŏk pơtŭm pơpui gah tơlơi ngă hmua, tơlơi phiăn juăt kơ ƀing ană plơi ƀai Bắc Giang, hrăm ƀing tuai hyu ngui ataih jĕ. Ƀiădah ăt dŏ lĕ, tơnŏk đah mơ̆ ƀing mơmuai sang hră, ƀơi anih anŏm kơ tring nao čuă ĕp, sui suaih gah gru krua kơ đền. Pơtô pơtep brơi gru krua brơi kơ ƀing mơmuai sang hră, gah tơlơi pơsăn pran jua wai lăng lŏn ia kơ djuai ania ta. Rĭm thŭn, tŭm tal rơnŭk ƀing mơmuai sang hră amra dưi rai pơ anai, đah mơ̆ nao čuă ĕp yŭn anai, hlur đah hloh gah tơlơi dưi jai anai. Hlâo dih, ƀing mơmuai kơnơ̆ng kơ pơđŏk găn kơ mơ̆ng hră pơar đôč, truh pơ tơnŏk dưi jai sương yang anai, jai pơtô pơtep brơi tŭm tal rơnŭk mơmuai sang hră gah tơlơi khăp kơ lŏn ia, ăt kar hăng tơlơi pơsăn pran jua pơblah ngă khĭn kơtang kơ djuai ania ƀing ta. Lĕ sa čô mơmuai sang hră kar hăng kâo, lơ̆m dưi dŏ dơ̆ng ƀơi đền sương yang, pô kâo mưn ư ang biă mă gah gru krua khăp kơ lŏn ia kơ djuai ania ƀing ta, gah gru krua khĭn kơtang kơ djuai ania ƀing ta ƀơi kual anăm Bắc Giang kiăng khăp anai. Kâo ư ang lĕ sa čô mơnuih Việt Nam, ư ang lĕ ană mơnuih kơ kual anăm Bắc Giang tăng blang kiăng khăp hăng klă hiam anai.